Linalo ni ating gagawin. Den, gusto mo to Gatorade, Den? Kaya si Adin eh. Yun nga lang sa Kaya si Adin eh. Tawagin mo ulit, 3. Den. Ay, nagagalit na siya. Nagagalit na siya ba? Sabihin mo na kasi. Nagagalit na siya. Diba, dala mo na, Bad? Bad. Grabe, Bad, kita mo na lang, Bad. Dala mo na si Bad. Bad, alis ka na dyan. Yes, Nice. Game guys, tayo to guys. Kalaban namin mga taga-Batang Isabela guys. Let's go. 1-15 lang to. Abad, adin lalaro. Yeah, good. Titibay pala na itong taga Isabela na to. Tari, ligpay mo na. Diba, dala mo na, Bad? Bad. Grabe, Pagkita mo na lang, Bad. Kaya mo na si Bad. Bad, alis ka na dyan. Hindi makaalis. Aso. Bad, kaya mo na si Bad. Tumira. Foul. 1 foul. Sige, laro nyo lang. Sige din. Isabela. Ano, United States of Isabela. Patarayin nyo na. Bad. One zero. Sope. 1-0 score, 1-0. Bigyan mo, sama mo ng konting bilis. 15. Galing nga din. Sayang. Imbas. Patry mga din, tapos mo lang ang shooter. 2-0. Gagaling pala na ito mga to. Galing. Tigas. All. Mga shooter din, mga shooter. Aso. Balaging. Aso. Titigas. Aso. Time out. Lay na. Salamat yan. All two. Patry mo, testing mo, computer. Good. Foul, counted sa ano. 2-0 sa foul, 2-0, 12 to score. Guys, shoutout mo rin pinakamatibay dati dito sa iba. Sino? Shout to Polly. All 2-0 sa foul. Oo.
na. Time out na. Time out, time out. Nabigla guys, nabigla yung kalaban ni Adin guys. Sila Adin, ito matibay ito, kondisyon eh. Yung isa lang, isa lang. Pahinga muna, pahinga. Only time out naman eh. Sige, tuloy natin. Sayang. Pang! 3-2! Diba, daya mo na yan, bad? Daya mo na ba? Daya mo na yan. Pagod na yan eh. Isa po tayo kayo ulit para mapagod kayo ulit. All 3! All 3. Dalawang bangga ikot. Pang! 4-3! Oy! Lagpas. Lagpas. Nakarating. 4-3, 4-3. Sabi nyo na. Okay, po sa board out. Patay ka dyan na din. Uy. 5-3! Gaya mo lang, gaya mo lang. 5-4, 5-4. Sige, 5-4. Good na tayo, good. Pang, 6-4. Good na yan, good yan. 6-4. Good yan, good yan. 6-4. Din yung paa mo din, baka makatapilo ka din. Tira din, para may shooting. Pang, 7-4. Banderano eh. Pawa naman. 7-4. Lakpas. Takas. Pang, 8-4. Ina. Galing gasi, solid. Pag natagayin si kuya ha. 8-5. 5. Pagod talaga. Ese, 8-5. 9-5. Sarap ng trabaho ni Benjo. Tagus. Pero pa. Hindi nga mabati pa si Kuya. Ikaw. Try mo na. Turbol. Malas lang. Pang, 0-5. Dino. Malas lang. Malas nila. Time out. Ay, gusto ma'am. Panoorin mo. Renan din. Din, play natin eh. Adin play tayo. 06. Renan tayo din. Sina? Oo. 07. Renan mo dapat. Bigyan mo, pa-play nga eh. Bigyan mo, pa-play. Okay. Ayun na. Pagat lang pala. Oh.
Lapit. Ooh! Galing. Ang galing. Galing na rin. Zero eight. Sabay ba da? One eight. Huli. Foul. Sa din. Gesi. Gesi, gesi. Gesi, gesi. Nice. 2-0. 2-8. Galing, gesi, gesi. Unay. 9. Tara na din. Di na din, pang ano lang, pang maiting. Two zero. Pinagpahinga nyo kasi. Three zero. Three one. Gago, shooter yun natin. Warning. Oh, warning na. Good. Last. Next, 1v1 naman. Oo, tama. Nakitim ka si Ade. Dito, Timbas. Ito si Timbas, oh. Uy. Oh, 4-1. 4-2 pala. Bang. Apir. Champion, panalo. Bump. Nice. Ya. Hapo, bump. Okay lang yun, bump. Yan talaga, panalo kami. Ay.